Pinapalabas, abusado ni Benito iti panagbalin na katalak ni Don Esteban, kabayatan ti kawan ti amuda. Nakawayamot ni Lolita ng pasyar iti inana. Iti purok dagiti mannalon. Miniting nila kay Josep dagiti kapurukan na. Imbalakad na ti panaggagat dagitoy. Gaputa saan dalakit di ngagbisin. No agmula da iti sabali a pagapitan da iti mabaling da pagbiag. Malaksid iti pagay. Nadlaw nila kay Josep ti agtutubong agnagan iti Luciano. Nagagat na ito'y ket dinayaw ti lakay. Iti papan ni Benito iti away. Nakita na ni Luciano. At darmas ni Luciano amawagan iti iskupita. Imbaga ni Benito nga addamot iskupita na. Gamsan agaga nga iti balat ti iskupita na. Dita anamuan na nga agpadada iti aramatan kini Luciano. Napanunot na nga rod ti mapan aganop. Simurot nila kay Josep iti papanda iti kabakiran. Itagagayem. Denggan nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. El Uro con Sangre! Oh, saan na ada tayo ti tao dito kabakiran? Ha? Kaya sasawad. Iksa-kisa dia kita. Amo yun no asino dagi jay. Ay, nakalabas dan. As iso dagi jay ti grupo dagi ti nabakbati akam kamang timakon ko na hukbalahap. Anya? Amok nga wan pa tinangnangag ni Mang Benito nga istorya. May papan ka dagi ta hukbalahap, apong. Iso nga istorya man kidi. Kaya't kumain amangag. Anya? Ado ti amoyo may papan iti istorya dagita at tao? Yeah. Awan namin gamag mo may papan kanya Benito. Ha? Saan ko paglastog? May saak ka dagiti simina iti grupo ti hukbalahap na ipangpanguluan ni Luis Tarok. Sino nga minon ni Luis Tarok, apong? Dagi Luis Tarok ti pangulo dagiti hukbalahap sumupsupyak iti dagi Presidente Rojas. Idi natay dagi Presidente Rojas. Idi 1948. Simukat dagi Elpidio Quirino. Isumot idi ti nagpresidente dito Pilipinas. Huh? Intultuloy na ti kampanya para iti pan nakakamag dagiti kamang ti hukbalahap. Nangijaya iti natalina ay apanagsarita para iti kapyakental na ti pagilyan. Mawan na pasamak. San ngayong kaskaso dagiti hukbalahap ti naijaya nga amnestia. Kasukat ti isusukod ako ma iti administrasyon na. Awan ti nagibaba. Ano nagisukoy termas iti unos ti 50 aldaw. Ana itad apawayway kadakwada. Bilibak Ado ti amuyo iti dayta? Dumag ka, Benito. Kaya't ko mo amatnuan niya ti kapadasak edi siya ti agkabanwag. Sige, ituloy mo ti agistorya, ama. May mayat siguro no, lotwe mo tayo, balon tayo, Luciano. Mabisina ka. Sige, agluto akon. Aging istorya kayo nga roden, ta. Suston to. Ne, ayam ni amang mon, Luciano. Napanagala iti nagango apagtungo. Sige, Mang Benito. Ta isagana kung ti pag-isaangan tayo iti intugot tayo a kaldero. Pudno. Nakalapso tayo iti kinaranggas dagiti Kastila nga imunaan ang sakop kadya tayo. Dua rigat ti pinasar dagiti nagkauna apuli tayo a Pilipino. Madala tapay dagiti nabati a pulida. Nga isupay laeng ti agar-ari mang tagtagabu kada tayo. Ne. Pasagidam sakit di ti amo tayo, ama Josep. Ay, sana pasagid. Hindi kay Pudno, Benito. Sana ni Don Esteban, ti tupiko tayo. Sige, ituloy mo ti istorya may papankadagi jay limabas. Tatlo amuyo. Ay, saan mo't kat agapo ta maawagan iti huk
Dakasan atat tao. Nasaya at data na pintas ti ilablaban da a prinsipyo. Pasetak nga ron iti grupo idi. Uno sandak anaripot dagiti soldado idi. Kat amangan no kadwak pay lang dagiti aglemlembeng iti bakir. Apay nga min anatiliw da ka? Siyak idi ti minsahiro. Limod amin sa hero dagiti kamang ti hukbalahap. Isumot lagayam. Nagasat ka ta sibidyag ka pay lang aging gaita. Ayun kagasatan akong kadagiti amin nga kakabadungalan iti daydi a panawon, Benito. At yamot ti napasamak idin iti agnagan iti Luis Tarok. Damag ko ang naglemlemang ti grupo na iti katangan ti Luzon. Kat intultuloy na ngayon panguluan ti hukbalahap. Makastagayam. Adwa didigrati naglabasan ti pagilyan tayo a Pilipinas. Agasan mat, manipod ka dagiti Kastila. Simublat dagiti Hapon. Sa iti maikatlo, dagiti imot Amerikano. Adun sapay mo't lang ti puli ti Kastila dito, ingam ti puli dagiti Amerikano. Dagita apuli, ti nang saksakop iti naglalawa a dagdaga, idi ununana. Ado ti pinututan da apuli tayo. Isa nagwaras mo ti puli dia. Mala, sapay kumatadumtang tumot lang ti panawon a makarok at tayo. Mamimpinsan iti ikot dagiti sabali apuli, Benito. No, sakla amang kitkita. Awan day ta? Ay, di mo ko natikasta. Benito. Tano agtutunos tayo. Makalungaw tayo. Ada-kada tayo day ta. Benito. Pedrita. Nay, ada kayo gayam, Senyor Agusta. Itaman pa'y ngayon sa paryo ti imay di Villa. Wan. Amok ngamin, adipay simbang pati manugang ko. Kat awan kadwayo ditoy. Talagang awan kadwami. Dudwa kami amaturog ita dito'y Villa. Dudwa kayo? Ne, ayan ni Benito. Simurot ka dagiti taga-away. Mapanda ka no agano. Anya? Dan sa Luciano kan maosep ti simurutan na. Wan. Masansan ti panaganok da Luciano nga agama. Ni Luciano ti umayaglaklako iti karni ti alingo, iti balay. Kasta? Ay na. Makaramanak to iti karnit alingo no adda maano panda Benito. No di karnit musang Pedrita. Musang? Uwad. Dahi tay atap apusa. Di mo amon ay chay? Masidaaya ti karnit pusa, Senyora. Atap apusa ko nakmet. Pusa iti kabakiran. Maisabali ka dagiti makitkitam apusa. Uray pay, pusan tulatta. Si kakit di Pedrita. Sa bagay, no kadwada ni Lakay Usep, pilyan dalakit diti ano panda. Saan ngamin akayat da jala kay ti basta agpatay iti atap anabiyag iti kabakiran. Isu talaga ti kadwada. Nasayaan. Nasingpet da jala kay Pedrita. Adu tinaglasatan na adidigra iti panawon ti kupat. Sa bagay, iti dayjay akalakaynan. Siyak tupay. At damat maistoryak agure ka. Ayan ni Lolita. Adan iti kwartuda. Imbilin na nga ayabak no makaluto ak iti pangrabi Ibagaman nga rod nga daak. Wan, Senyora. Mabiit lang. Talaga nasaanan na pinakibiyangan ti kapsat ko na moher. Dagiti kagawaan, dagiti nagawan na parentes nida kami. Awan masarakak iti bagbaga nila kay Osep na mapa.
Lokatag tidakkel na lakas. Amangan no adda dita dagiti daduma na babalor nagamigam dedi papa. Naimbag man. Taintedan ni Margarita dagito'y nakadado na tulbag. Dagiti amin na pagidulinan dito'y kwarto dahil di papakan mama. Siyak ita ti manglokat kadagitoy. Siyak ita ti mga monoan niya dagiti nakadulin kadagitoy. Binig na tela. Napintas ti pan nakakupin dagitoy. Mapa tinaimarka kadagitoy na tela. Kunak tumat. Mapa da itoy. Mapa di Hacienda di Familia Faustino Gabriel. Mapa di Hacienda Gabriel ito'y. Awan samet ti makita dito'y amarka tinaidulin a kinabaknang. Kitag dagiti daduma pa'y anak ko pinalupot dito'y. Ang mga nuada dito'y ti bagbaga nila kay usip na mapa ti kinabaknang. Titulo ti dagdaga. Anatagi ko aday di papay di Pilipinas dagitoy. Naglalawa. Saan lagayam nga ijay Luzon ti ayan ti sanikwaday di papa. At dapay iti Kabisayaan. Sa bali laeng ti adda kadagiti daduma pay apaset tamyanan na Luzon. Alay kami dagitoy. Agraman ti mapa ti Hacienda Gabriel. Ayan nga ta, ti mapa ti kinabaknang. At dapay gayam jak na okrad anak ko pinalupot. Mapamatlaeng. Kasla kadakkel, wenno kalawa ti ules tubing daytoy na tela. Mapa di abundansya, possession di Familia Gabriel. Iso daytoyan, sa anak na nagkamali, daytoyan ti mapa ti kinabaknang. Nalawag dito'y ti lugar. Lokasyon. Hacienda di Faustino Gabriel. Iswa talagang daytoy. Mono, dagiti hermanos ni siya. Sanda na ininteres dagiti abundansya na napanawan dagiti dadakkel ni da kami. Kukuha amin ni siyak dagito yan. Siyak lang ti eredero ka dagiti abundansya na napanawan dagiti Pilipinas. Kadua rabi tayo dito kabakiran. Damot tayo nanupan tayo nga aling. Mapaling tayo tiagawid. Agkurang pa'y tinanupan tayo. Awan pa'y ti ugsa. Narigat nga nanupan tayo sa binito. Kaya't kung nga dayawid tayo nga ugsa. So nga ganop tayo pa'y. Ne, Pagdanda Luciano. Awan?
Mutit lang naanopan mi ana yung dayta, napalabogan tayo nga liyo. Natay samot daytan. Una, katno, inuwan lagas mat adagos ti kadwa tayo ang manganok na aso. Apaman na natin naga, pinaltugak. Talaga na tiruam? Wan mat, di oray kita ang tisukat na. Sige, parjan tayo nga roden. Taisot itang rabyan tayo ita. Itapa tayo ti daduma karnina ha. Tara di tayo matla maibos amin. Ado ti karni da ito. Wala, pagtitinulungan tayo apulpugan, tapartin nyo. Dagiti maano pa tayo na. Iso ti pagbiag tayo. Di pa matkayat ni Binito ti agawin. Kunak no, agawid tayo yung parbangon na napaw. Aganop tayo pay. Bareng ada masalamaan tayo nga ugsa. Narigat nga ano panti ugsa? Ay, awan narigat no nasiglat ti aganop. At damot ni Ama Usep. Sanaya, Ama. Ay, ulit ha. Bayan nyo. No, da masalamaan tayo. Ipabusoy man kanyak ta siyak timang tiro iti nagbuatan ti matana. Sige. Ta kitaan mi man, no di pa'y nagkupas ti kinasiglat mo ide anakigubgubat ka dagiti hapon. Ay, sus. Di da krabrabaken. Sika, Binito. Ipakitak ti kabalak. Uray saan pa ya kinumpirma ti doktor. Ibaga ka talaga nga aginawan ni Lolita, Pedrita. Talaga mo't nga aginawan, senyora? Kaano aya sumangpot ni senyor mo? Makabulan nan sa kano ija Espanya. Ay, suskat ka sa nungatan. Abaga nubungan to tiriri dati sikog ni Lolita, tadi namot imbang bagay di. Wan nga rod, senyora. Kanayon nga agmamayo ni Lolita. Ipasimuda agtayta at talaga amasikugan ti anak ko. No bilang ta saan to ama ako ni Senyor Esteban, nga iso ti ama ti sikog ni Senyorita. Anya nga ti aramidon yo? Dahil ti pampanunutak kita, Pedrita. Diyak mo bali na baybayan ti anak ko? Wan mo't imbagkit di tada kayo payabiyag, senyora. At damat la pagkamangan ni senyorita, no iruruman ti asawa na. Diyak to baybayan ni Lolita. No kastantuman ti mapasamak, talaga asyak ti bangak lolo iti anak ko. Senyor Alfonso, nabayag mo tin ajak nakita ni Senyor Esteban. Kaano ka di asumangpet? Dandanin, Ilita. Maikaw akmat? Iso ti kasinsin nublat mo asukik, iti kanginaan nga arak, dito'y pagtagilakwak, senyor? Ilita. Ha? Apay akita anak iti kasta, senyor? Kasla adda kayat mo nga ibaga? Ay na, senyor. No adda planom akas iti narabid mo kanyak iti. Mapaay kan. Jak sumurot kan. Talaga na malagit ni Jack dadi anoche, Ilita. Di mon ipalagip kanyak, senyor. Karugit ko tibagi. No malagip ko dayjay kinamauyong nga isusurot ko idi kada kayo. No, Ilita. Saan makinamauyong daydi na naaramid iti daydi nga noche? Na isang sangayan. Asaanan ang maulit iti kaanuman, senyor? Sus, apo. Kaslamang rupukot ay tatao. Kita anak mata. Talaga ka din Talaga? Nasaan ka? Na nagsigog? Ano na? Pagarupan ni siya. Naagsikog ni Sika. Na siya tiyama. Awan ka di? Isungarod adakkel abidot ko ti panagpabusoy ko kada kayo, senyor. Ta sa anak anagsikog. Iso amanjakon. Manjakon. Ala, agsakay tayon kadagiti kabalyo tayaw, ta sumalog tayon.
Agawid tayo ni Jepatad. Luciano, agkasakay kayo nagamata siyak dito'y maysa. Una po. Siguro, nalaing kang agpataray iti kabalyo idi kabambanwaga man niya, Ama Josep. Ay, una. Aday din ang kamkamat kanya nga hapon. Anong naitarayak Talaga, mo't nasiglat mo't dedi sinakaya kakabalyo. Uray tila simsimpukan ni iti kababuan tayo ti Cordillera. Kat naadayuan nila taday din ang kamat kada kami nga hapon. Bilibak kada kayo Ayun Mala, agsakay tayon kadagiti kabalyo. Agawid tayon. Ay, jak unay partakan ti agpataray. Padasak alasin ng ti lugar malabsan mi. Barang malagip ko pa'y di apaset ti asyenda. Nailing din dabi nito. Sardeng. Kasla iti da ito'y apaset ti bantay di apaset na. Kalbo iti da iti alugar. Babasit akayo tinagtubo. Kat noon nakadadakkel dan. Mabalin akas kadag ito ita na pinuon ti kadadakkel da. Inkalimi di iti agarup sa nga polo kadapan ti kaunag na. Ginaburan mi ti adu abato. Sa amin to minulaan iti kayo iti rabaw na. Manya kayo day din. Ay, no sa anak agrero. May saasalang day di na imula. Ne, ado ti pinuon ti salang dito ya. Aguray ka. Ditan samot abanda. Malagip nga ta nila kay Josep. Ti paset anakay kalyan ti kinabaknang anay dulin iti Hacienda Gabriel. Gagayem, di uliwayan na denggen ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Jun Ributazo. Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre!